Semertin Sumpah Pemuda sepatutnyané prasida kalaksanayang ring kahuripan serahina olih para yowana, silih tunggil ipun antuk nincapang kawagedan wiadin pangweruhan ipun. Sakadi punika kabaosan Kepala SMK Pegri 3 Denpasar Drs. I Nengah Madiatnyana, rikalaning apel pakeling Sumpah Pemuda ring sekolah irika. Tanah air Indonesia. I Nengah Madiatnyana maosang, pangupaya nagingin pakeling Sumpah Pemuda prasida kakawitin saking parindikan-parindikan sané alit, sakadi prasida ngicén paurukan sané prasida ngedautin para sisia. Yéning sampun kalaksanayang majanten prestasi prasida kapolihang. Prestasi nénten pinaka cihna pamikolih kémanten nanging taler pinaka bekel para sisia ring salanturipun. Madiatnyana rumasa bangga antuk makudang-kudang prestasi para sisia irika. Jadi dengan demikian, maka saya sampaikan kepada anak-anak tadi, pakailah, marilah kita maknai Hari Sumpah Pemuda ini dengan semangat yang tinggi, kemudian dengan berani. Kalau dulu menuju kepada kemerdekaan, tapi sekarang adalah untuk mengisi diri dan untuk, apa namanya, untuk ke depannya kita mempersiapkan diri untuk, apa namanya, mempertahankan dan mengisi kemerdekaan ini. Nengah Madiatnyana ngwewehin, ring jaman teknologi informasi sakadi mangkin, sekolah mangda taler nganutin panglimbak jaman. Samian mangda nénten uleng ring sistem pangajaran baku. Sarana pendidikan majanten taler setata kabecikang. Dan untuk menuju kepada kemerdekaan. Setelah ada kita merdeka, kita kadang-kadang memaknai kemerdekaan ini dengan satu kebebasan. Kebebasan yang kebablasan. Dalam artian di sini adalah karena yang disebut dengan kebebasan ini tetap diatur oleh aturan-aturan yang ada. Sehingga kebebasan ini tetap terkontrol gitu maksudnya. Untuk suatu program itu dapat terlaksana dengan lancar, saya akan meningkatkan suatu kerja sama antar anggota saya dan bagaimana kita bisa saling berinteraksi satu sama lain agar tidak terjadi kerenggangan komunikasi. Karena dalam suatu organisasi, komunikasi dan kerja sama itu adalah hal yang sangat penting. Ring kalih punika taler kasukserahang hadiah lomba sané kapolihang para sisia SMK PGRI 3 Denpasar majeng kepala sekolah, sakadi juara satu lomba merangkai bunga undagan Provinsi Bali, lomba fruit carving, lomba fashion show, lomba resum buku wiadin lomba making bed undagan Provinsi Bali. Tiosan punika taler kalaksanayang pamikukuhan pengurus OSIS sané anyar. Tim Liputan Bali TV.